Norok tini tamni bagwi lahar kosunani nangkha? Chwng kaisa oro jaga forest office ni wa chara de khainai ha, na twma chara bo khainai ha, hi chara khaimani bangwi chwng oro jaga road block khaiyani nang ha. Aige oro jaga chwrai rok, oro kaisa mat hai khe chwrai rok thwngjaknai jaga tongmani. Hingke omo hai khe no, omo hai khe oro jaga park hai khe khaiwi rw phaidi. Oro Mission Ganda school tongo. Hingke chwrai rok tongjaknai, time pass khaijaknai oro jaga kaisa park rok hingke teisa chaya de ba. Hingke bo tei haino khaiyagwi si tabuk forest office si kono oro jaga local ni no kono janok ya khe si borok hothat khe oro jaga office ni sana lai phaile ha. Hingke ba chwng bono twma office silai liya tak dojon do nagwi chwng kaisa SDM office o thangwi chwng kaisa omo rwlai ha. Information rwlai ma si SDM kono kok saphaiya kho tak jora twi. Norokno je borok mohai khainani swkang information rok rwda rwkha? Roya, roya ni bangwi no. Hingke chwng sibai paiwi ulo thangwi chwng office o thangwi, SDM office o thangwi swnglai laha. Hingke twma buhmani nirok omo hai khe nirok objection khai laha hingke chwng uthok mano hi kaisa samung tongo ta gosemung tongo. Hingke emne oro khe tamo khaijaknai hinwi norok tabuk sai mankha? Oro jaga khe wa chara rok twma tei nursery hai khe khainai phu. Hingke oro jaga bolong kaisa chwng kaisa area omo to town area hai sing tongo. Oro jaga bolong office no chwng nangjak ya ta. Dorkar nangkhe tei alka office khai phaidi. Kwbangma hall khaijaknai tongo. Nwng kaisa office ni agriculture office rok pho khai mano. Kwbangma khai mano. Park khai mano. Hingke chwng tobo omo forest office no khe chwng nang ya hima hwnwi. Hingke aswk no omo no le bahai khe borok hothat khe nangwi si phaikha. Oro jaga town area hai wng tongo, twi ni bo chwng kono de subida kwrwi, supply subida kwrwi, twi si kwrwi gra oro jaga tak phano guri nai nai di, oro ni ching oro school tongo mo tongo, twi ni bwswk problem khe chwng ma tong. 1997 son ching oro jaga twi supply twi si kwrwi gra. Joto jaga twi tongo. Hingke botrok no le nuk ya khe oro office no khe borok bahai khe hothat khe nugwi oro jaga office khe tang phaikha ba borok. Hingke haini bangwi chwng omo no chwng mane maya hwnwi je chwng chaya salsa phano tini 5ta jora chwng achugwi kosto khe phano chwng bono uthok twlang di hima chwng kaisa samung khaio. Hingke omo hai khe je borok o jaga nursery khai phainai himani, omo no twi chini norokni problem ba bwswk kotor tong? Chini problem kotor twmani hingke oro jaga to kaisa bolong office hai se wng sinai. Nwng chwrai khonai oro jaga tongjaknai hingke jani jani o jaga joto joto soi tongmaya chwrai no thwngjaknai bo nango, tongjaknai bo nango. Hingke oro jaga school bo phaio, joto no oro guardian rok phaio, achukjaknai se pojonto se kwrwi kha, lama rok to achugwi chwrai rok no mwrwk tongmaya. Omo hai oro jaga swnai rok khe chajakmani ta, hingke omo hai bolong tonglang khe chini problem phainai. Chini tongjaknai kwrwi wngnai, chwrai thwng tongjaknai kwrwi wngnai. Hingke office bo haino office tonglang khe teisa chini bo oro jaga kwrwi borok dugan pat khai chamano. Hingke tabuk norokni sanmung khe tamo? Chwng chini samung khe omo no office no oro jaga tei tong rwya tei alka office rok phaidi. Norok nini o jaga lahar haya khe ba je road block khailaimani, koitani simi khailaimani? Chwng 6ta sing no achuk lai laha. Tabuk porjonto chwng kebo cha phuaini mai hinbo chaya muya. Hingke chwng dorkar nang hingke chwng 5ta jora pha chaya nungya wi phano ama achuk sini hai si. Hingke phiya bo 6tani simi norok achuk laimani o jaga je nai mwthang haya khe ba je SDM rok? Tabuk phano ke phaiya kho. Ke phaiya kho. Hingke emne omo para tamo hwnjak? Omo khe Chandra Singh para hwnjago. Oro jaga Chandra Singh para ayang Korbuk ching munu. Haphano borok tabuk oro jaga Korbuk Chandra Singh para ni borok twma bo wng tong borok keno kha wansugwi nai phiya kho ta chwng aswk hakhe aswk tongmano. Bo subdivision o khopjakma? Chwng khe Korbuk subdivision khopjago. Bo block o khopjak? Korbuk block. Nini mung sini mung kisa rwdi. Ani bumung khe Bibaran Jamatia. Hambai. SDM bai salai mano. Lama rok to emne to lama kaswani to ekta mo tong bwle. Application kaisa swi rwlai do. Application kaisa sai norok tuma tuma demand. Abo demand no swi rwlai do. Chwng application swkang roijak na. Oh, ripaijak. Swkang romani tak jora nai khe. Ya jong nai kamung nai. Kamung nai kamung ya tong ya. Ke borok no fine khailai tong khaile. Tabuk mano. Norok rasta. Borok le khai khe chwng. Norok wngkha khai kha ba. Borok ni samung no cholai tong khe chwng. Borok ni samung no cholai tong khe ba. Protibad khai kha ba wngnai aste aste wngnai. Abono borok ni samung cholai tong mwthang jak ya hani bagwi chwng. Lama kasuma rok khe chaya ta. Sir, chwng chaya hin sina, asa ma khaina. SDM office o thangwi kaisa dhorna hai khe khaimani kha ta. Sir, khaijak, roijak. Koto borok osubida phaimani, oro koto omo tongnai, o emergency rogi rok sa tongnai, emergency rok. Thik ase, tabuk DCM phainai, DCM phaikhe kok salai. Kok salai. Omo to chwng forest department hai scheme mankha, National Development Mission bai, scheme tini fund sokphaikha, hwnkhe aro permanent kaisa nursery khaina bagwi. Hwnkhe chwng jaga rok jehetu omo forest land, omo chwng department theke, revenue department torof theke, omo demarcation khaiwi, abo forest land status manjakha, hwnkhe jehetu omo tongo ba, facility tongo ba, already start bo. Hwnkhe tak lukurok norok khairiya hinwi demand khai tongma ba, omono tei tamo sana muchung ba? Omono tei ang tamo sanai, borok demand khaiya hwnkhe rasta rok andolon khe phailai de pura. Hwnkhe tak borok ekdom kok salaikha, kok salaiwi borok je demand khaikha, borok demand khaikha, borok nursery khaiyagwi, mane children park, mane sishu udyan khaidi, mane borok demand khailaiwi. O demand no borok rwkha hwnkhe ang o demand no send to the higher authority, mane ang ani urdhotong kortripokho pathoknai, tei borok bai alochona khe borok asugwi ani mane higher authority rok tamo decision khai, decision khai pore siddhanto nai. Hwnkhe tabuk o samung mwthakjak phinai na samung choli rwi tonijak phinai? Hwnkhe tak borok ni demand khe tak apatot stop khai tongri, joto din mane o higher authority bai asugwi alochona table o thangwi decision naisak stop khai tongri borok. Authority no janokha stop khai tongri, immediate demand no tlang thangwi authority malaiwi borok bai achuklaiwi salaiwi next.